Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale okondeka mwa Ambuye lero loweruka pa 15 February chaka cha 2025. Ndipo mawu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu 3 ndi 9 kulekera 24. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Dorothy Allan wa Holy Childhood, utumiki wa ana, kuchokera ku St. Peter the Apostle Utali 1 Parish Diocese ya Mangochi. Ndipo mawu mumthenga wabwino ndi monga adalembera Mariko woyera mutu 8 kuyambira ndi 1 kulekera 10. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Limbani Kasimu, kuchokera ku St. Peter the Apostle Utali 1 Parish Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a buku la Genesis. Koma Yauda adamwirana Adamu jakuti, kodi uli kuti? Adamu adayankha kuti, ndinakumvani m'mundamu ndipo ndinaopa. Ndiye ndinabisala ntaona kuti ndili maliseche. Mulungu adamufunsa kuti, kodi adakuza ndani kuti uli maliseche? Kapena wadyatu zipatso za mtengo uja ndidakuza kuti usadyewu eti? Pamenepo Adamu adayankha kuti, mkazi mudandipatsayo ndiye amene anandipatsa zipatso zokuti ndidye, ndipo ndadyadi. Apo Yauda adafunsa mkazi kuti, kodi iwe zimene wachitazi wachitiranji? Mkazi uja adayankha kuti, njoka ndiyo imene yandinyenga kuti ndidye. Pamenepo Yauda adauza njokayo kuti, chifukwa chakuti wachita zimenezi, ndiwe wotembereredwa pakati pa nyama zonse zapansi pano. Zoweta ndi zakuthengo zomwe. Kuyambira tsopano mpaka muyaya udzakwawa ndi kumimba kwako, ndipo chakudya chako chidzakhala fumbi. Ndidzayika chidani pakati pa iwe ndi mkazi. Padzakhala chidani pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake. Idzaphwanya mutu wako, ndipo iwe udzaluma chidendene chake. Pambuyo pake Mulungu adauza mkaziyo kuti, ndidzawonjeza zovuta zako pamene udzakhala ndi pathupi. Udzamva zowawa pa nthawi yako yakubala mwana. Udzakhumba mwamuna wako, ndipo mwamuna wakoyo adzakulamulira iwe. Kenaka Mulungu adauza Adamu kuti, iwe unamvera mkazi wako, wadya zipatso zija zimene ndidakuza kuti usadye. Nthaka idzatembereredwa chifukwa cha zimene wachitazi. Udzayenera kugwira ntchito yathukuta nthawi ya moyo wako wonse, kuti upeze chakudya chokwanira. Nthakamo mudzamera zitsamba za minga ndi za nthula, ndipo iwe udzadya zomera zakuthengo. Udzayenera kukhetsa thukuta kuti upeze chakudya, mpaka udzabwerera ku nthaka komwe unachokera. Unachokera ku dothi, udzabwereranso ku dothi komweko. Adamutcha mkazi wake Heva, chifukwa choti iyeyu anali mayi wa anthu onse. Ndipo Yauda adasokera Adamu ndi mkazi wake zovala zachikopa nawaveka onse awiriwo. Yauda adati, tsopano munthu wakhala monga tilili ife, popeza kuti akudziwa zabwino ndi zoyipa. Asaloledwe kudya zipatso za mtengo wopatsa moyo ndi kukhala moyo mpaka muyaya. Motero Yauda adamtulutsamo m'munda mwa Edeni muja, kuti azilima nthaka momwe adachokera.
Atampirikitsira kunja Adamuyo, Mulungu adayika Kelebu kuvuma kwa munda wa Edeni. Adayikanso lupanga la moto limene linkazungulira mbali zonse, kuchinjiriza mtengo wopatsa moyo uja, kuti wina asaufike pafupi. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi imeneyo anthu ambirimbiri adasonkhana. Pamene Yesu adaona kuti anthuwo alibe chakudya, adayitana ophunzira ake nawawuza kuti ndikuwamvera chifundo anthuwa chifukwa akhala nane masiku 3 tsopano ndipo alibe chakudya. Ndikangowabweza kwawo ali ndi njala chonchi alefuka pa njira chifukwa ena achokera kutali. Ophunzira ake adamufunsa kuti anthu ochuluka choterewa munthu angawapezere bwanji chakudya chokwanira kuthengo ngati kuno. Yesu adawafunsa kuti buledi ndiye muli naye mungati? Iwo aja adati 7. Apo Yesu adalamula anthu aja kuti akhale pansi. Kenaka adatenga buledi 7 uja, adathokoza Mulungu namunyemanyema ndi kumupereka kwa ophunzira ake kuti akagawire anthu aja. Ophunzira aja adawagawiradi anthuwo. Adalinso ndi tinsomba towerengeka. Yesu adathokoza Mulungu chifukwa cha tinsombato, nalamula ophunzira ake kuti aziperekenso kwa anthu aja. Anthu adadya mpaka kukhuta, adatola zosala nadzaza madengu 7. Anthu amene adali pamenepo amuna okha adali ngati 4,000. Pambuyo pake Yesu adasanzikana nawo anthu aja. Kenaka iye ndi ophunzira ake adalowa mchombo napita ku dera la Dalamanuta. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abalanga okondeka mwa Ambuye, mawu oyamba amene tawerenga tikuona zosatira za machimo. Kuti pamene ife talakwa, pamene ife tachimwira Mulungu, kuchimwira Mulungu kuli ndi zosatira zake. Adamu ndi mkazi wake Eva adya zipatso zimene Mulungu adawalesa kuti asadye, atanyengedwa, atanamizidwa ndi njoka ija. Koma tikuona zosachitika ndi chani? Adamu wazindikira kuti ali maliseche ndi akuthawa atamva mswaswa wa Mulungu. Ndi Mulungu akuyankhula naye, akumfunsa, kodi Adamu uli kuti? Uli kuti? Ndili pano Ambuye, ndavala masambo. Akuti ndinoma, akuti ndakumfunsa kuti Adamu, who told you that you are naked? Anakuuza ndani kuti ndiye wamaliseche? Kuti tchimo limazuza olichita. Adamu wachimwa, lero akuthawa Mulungu. Akuthawa, akusowa nalo mtendere. Ambiri amanena kuti ngakhale ndalama zakuba zimasowesa mtendere kwa ozidyayo. Chinthu chakuba umasowa nacho mtendere. Foni yakuba umasowa nayo mtendere, kuyitulusa pagulu kuti uyankhe kumaopa kuti mwina mwini wake so alipo mpano. Mwana akaba pakhomo timaona. Sunamfunse ayi, angobwe sine twayi, ndapalamezo sine. Tchimo limasowesa mtendere kwa olichita. Komabe tikuona kuti ngakhale titachimwa chotani, ngakhale titampalamula Mulungu kotani, Mulungu satopa kutifunafuna. Amabwera nkumatisaka kuti bwerere m'khola mwake. Nchifukwa Mulungu atadziwa kuti Adamu ndi Eva wachimwa, akupita ku Edeni, munda kuja, nkuyamba kuyenda. Adamu akumva mswaswa, akuthawa. Koma kenaka Mulungu akumuyitana Adamu by name.
Adamu uli kuti? Kuti Mulungu amatidziwa. Amadziwa wansembe wanga akuchimwa uyu, wansembe wanga wachimwa uyu, Mkristo wakwaya wachimwa uyu, wapanga chakuti. Ndipo Mulungu yemweyo chifukwa cha chiwongolera mtima chimene ife tili nacho, timakhala anthu okhuzidwa ndi tchimo lija. Amakhala kuti Mulunguyo akutisakasaka kuti tibwerere kwa Iye. Nditi kuona kuti achimwa Adamu ndi Eva, komatu chiweruzo sakuwaweruzira onse pamodzi. Aliyense akumuweruza payekha. Iwe unapanga izi, akumuuza zoyenera kuchita. Iwe soma iwe uzavutika pobala ABCD. Akufuna kutiphunzitsa chani? Ngakhale tachimwa mchigulugulu, koma Mulungu azatiweruza patoka. Azandiweruza pandekha ineyo ngati bambo Limbani, bambo Kasimu. Azakuweruza panokha inuyo, osati tapanga ndifa kwaya tonse pa iyayi. Mulungu azakuweruza panokha malingana ndi tchimo lanu. Timaona ku sekondari ana akapanga matemo atha kuphwanya kaya magalasi, maluva, kaya kutani, kusoma galimoto, koma kenakatu one by one makalowa. Adayambisa ndani wakuti chabwino. Iwe chinachitika ndi chani? Iwe unapanga chifukwa chani? Kenaka akafuna kupereka chigamulo, judgment, imabwera malingana ndi mmene ifeyo talakwira. Kutanthauza kuti ngakhale tachimwa mchigulugulu, ena timati ayi achimwa isi ambiri amalichita. Mwambiri amalichitawo, koma ndiweyo ndineyo amene tachita. Ndi Mulungu osati azatiitana mchigulugulu kuti ayi poti mwachita mbirimbiri, azatiweruza patoka malingana ndi mmene ifeyo tidachimwira. Adamu akumuuza chigamulo cha machimo ake, Eva akumuuza chigamulo cha machimo. Sana kuti chifoti mulinu chabwino. Muthenga wabwino tikuona kuti Ambuye Yesu asonkhananso ndi anthu. Chochitika ndi chani? Ambuye Yesu alalika kwa nthawi yayitali, anthu atopa ndi njala. Ndiye mawu oyamba kuti Ambuye Yesu akuwamvera chifundo anthu aja. Ndiye akuwafunsa kuti anthu ochuluka chotere, ophunzira ake tichite chiyani? Mwina funso kapena phunziro lalikulu ndilonena kuti kodi timawachitira chifundo anthu amene akusowa thandizo lathu m'malo mmene ife timakhala? Kupita mmuzi kupeza munthu womanga chinyumba chimashoni mpanda amwene ndalama zambirimbiri, koma neba paseripa nyumba yake ndi yauzo. Akungosowa mwina mata ameteka pa khombatu ngati pa gate pathupo, mwina atatu okha kuti amangire nyumba yake. Kumavumbidwa mvula, kumanyowa, mwina nyumba kumugweraso. Kuti makhala anthu owachitira chifundo anzathu amene akuvutika. Kuti mwina mbiri mwa ife timakondwera amene ena akutani akuvutika. Koma lero kuti Ambuye Yesu akuwachitira chifundo anthu amene akuvutika. Kuti ngakhale mavuto amene ali pakati pathu kaya nziko muno, tikusowa atsogoleri andale amene tidawasankha kuti achite chifundo, awachitire chifundo anthu awo kuti agawane nawo izo zimene ali nazo. Koma pasi kuti chimachitika nchani? Mawo mwachitira chifundo anthu timasiya dala vuto kuti tizakwanisenso kumenya kampeni chaka chikubweracho. Mmene umalowa udalonjeza anthu kuti wamangira bridge, ndipo anthu adakuvotera ndi cholinga kuti wamangire bridge, koma kenaka kuisiya usamanga dala ndi cholinga chona kuti ulendo winanso wanamizenso. Kusiya nsewu sapanga kungosiya zimapotholo mayenje kenaka kumabweranso tikonza zimenezi. Osapezeka zipangizo za ulimi za fertilizer osika mtengo dala kuti kenaka tipeze somavoti. Njala yavuta osawathandiza anthu. Kumapeto anthu apita kuvota ndi kuyamba kugawa chimanga. Cholinga gwina chita umphawi wawo umeta tinausiya tasiya dala osathandiza dala, koma kenaka kumabwera kumapeto
ndicholinga chona kuti tiakope anthu kuzera mukumphawi wawo atipasenso mavoti. Ndi Ambuye Yesu akuti chani? Adawachitira chifundo anthu amene anali ndi njala, amene amavutika, amene adaona kuti sakwanisa kubwerera kwawo, akuyenera kuchitapo kanthu. Ndiye tikuona kuti pofuna kuwadyesa anthu amenewa akufunsa kuti kodi muli ndi buledi mungati? Buledi musanu. Akutenga kuti pamene ifeyo tikufuna kuti Mulungu atidalise, ifenso tichitepo kanthu. Mwina mbiri mwa ife Mulungu atipasa mphaso zosiyana koma timangozisunga, kungozikakamira, sitifuna kugawana ndi ena. Koma tikuona kuti Ambuye Yesu pamene akufuna kudyesa khamu la anthu akutenga buledi kuchokeranso kwa anthu omwewo. Ndipo akuchita chiyani? Adatenga, adayang'ana kumwamba, adathokoza Mulungu kuti mphaso zimene ife Mulungu adatipasa zisatipangise kukhala anthu ozikweza, koma tithokoze Mulungu yemweyo. Kwaya ina kupali china idakwiya, imayimba bwinoko basi. Ayi, pachifukwa zina ife tasiya kutani kodi? Tasiya kuimba. Ndi akuti amabwera kuchechi kucha, kusonkhana, kuvala mauniform awo, ndi kukhala. Nyimbo yolowera osayimba, keyboard ili bwinobwino, kwaya mistress, kwaya master wachena ndithu. Basi kungokhala akuti mademo. Ndi abambo mfumu chimene adapanga, adawayang'ana kwayacha, ndi adatenga mtanda umene mukuonawo. Ndi kuwafunsa kwaya, muona mtanda uwu? Tikuona. Pali ndani apa? Pali Ambuye Yesu. Ngati timayimbira ndani kodi? Ambuye Yesu. Ndi anafunsa unena kuti mukaona Ambuye Yesu amenewa adafa pa mtanda. Sichoncho? Akwaya kuyankha, kodi mmene amafa Ambuye Yesu amenewa pa mtanda, inu akwaya munaliko nkumayimba nyimbo za masauso? Akwaya, ayi, koma sadamwalira Ambuye Yesu, adafa. Kodi mmene amauka kwa akufa, inu munaliko kumakayimba nyimbo za Pasaka? Ayi, koma sanauke kwa akufa. Ndiye mukukwiranji? Ngati mumayimba chifukwa chani kodi? Simunandikwire ine. Tiyeni tigawane mphaso zimene Mulungu adatipasa kuti Mulungu yemweyo azichulukise. Ndi tikuona kuti kuzera muzochepa zimene anthu anali nazo, kuzera muzinsoma tochepa timene anthu anali nacho, Ambuye Yesu adazichulukisa ndipo anthu adadya ndi kukhuta. Kodi inuyo Mulungu adakudalitsa ndi chiyani chimene mwachigwirisisa koma sifuna kuti muchipereke kwa anthu ena kuti Mulungu achichulukise? Kuti Mulungu azatidalisa koposa ngati tigwirisa ntchito mphaso zimene Mulungu adatipasa pakugawana ndi ena, pakuninkhana ndi ena, pakuwathandizanso ena amene akuzisowa, pakuti amene ali nzochepa azamuchosera, amene ali nzochuluka Mulungu azazichulukisa chifukwa choti akuzigwirisa ntchito bwino moyenera. Kodi inuyo ndine mphaso zimene Mulungu adatipasa timazigwirisa ntchito motani? Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akusikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Amen.